ʻIo. ʻA ia ko eni ko ʻeku ʻosi lau pē ʻo lēkooti Maʻafu, ē. ʻIo. ʻA ia ʻoku tau hoko mai eni he, tau kamata eni he ko e uike eni hono nima. ʻA ia ko e toe pē ʻetau uike ʻe ua. Hili e uike ko eni. Uike eni hono nima, tau sio eni ki he hāhā holo ko ē ʻa Sīsū ʻi he konga tohi ke u share kātaki, ē? Ke u share atu e tau lēsoni. ʻIo, fai pē mo lava sio mai ki ai, ē? ʻIo, ʻa ia ko e lēsoni hono nima eni. Pea ko e konga eni ko ē ʻia Maʻake vahe 16, veesi 9 ki he 14. ʻA ia ko e hāhā holo ʻa Sīsū kia Mele Makitala pea mo e tokoua ne na fononga ki he tuku ʻuta, pea mo e toko 11. ʻA ia ko e ʻuluʻi kaveinga, ko e ʻuluʻi lēsoni, ko e talanoa ʻo e hāhā holo ʻa Sīsū ʻi he fua ʻaho ʻo ʻene toetuʻu kia Mele mei Makitala, mo honau tokoua, mo e kau 11, ko e fakamoʻoni ki he moʻoni ʻa hono fokotuʻu foʻou ʻia Sīsū ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e konga ko Maʻake vahe 16, veesi 9 ki he 14. ʻA ia ko e fehuʻi ko ē ke tali, te u toki send atu pē ʻa e outline ko eni, ko e fehuʻi ke tali, ko e hā ʻoku tau ako mei he hāhā holo ʻa Sīsū ʻia Maʻake 16, 9 ki he 14, ʻo kau ki hono fokotuʻu ʻia Sīsū toetuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e kamata pē veesi 9, ʻi he veesi 9, ʻa ia ko e konga ʻuluaki pē ko e toetuʻu ʻa Sīsū ʻi he hengihengi ʻo e fua ʻaho ʻo e uike, ko e fakaʻilonga ʻo e kamata foʻou, ʻo e hoko mai ʻa e moʻui ʻoku foʻou, ʻa e fakatupu foʻou ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko Maʻake vahe ʻuluaki veesi 9 ia. ʻA ia ko e tuku ke lau atu pē, pea ʻi heʻene toetuʻu ʻi he fua ʻaho ʻo e uike, hengihengi, naʻa ne motuʻa hā kia Mele mei Makitala, ʻa ia kuo ne kapusi mei ai ha tēvolo ʻe toko fitu. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fakamatala ko eni ki he toetuʻu ko eni ko ē ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku fakapehē ʻe Maʻake, ko ʻene toetuʻu fua ʻaho ʻo e uike hengihengi. ʻA ia mahino mai ʻoku ʻikai ko e toetuʻu ko eni ʻa Sīsū ko e foʻi fakamatala noaʻia pē ia ʻa Maʻake, pe ko ha faʻahinga fakamatala pē ne hanga ʻo fakakau ki heʻene kosipeli. Ka ko hono hanga eni he ʻOtua ʻo fakaeʻa ʻia Sīsū ʻa e kamata foʻou, mo ʻene fakafoʻou e meʻa kotoa pē, pea mo ʻene fokotuʻu foʻou hono puleʻanga ʻia Sīsū. ʻA ia ko Paula, lau ʻa Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū toetuʻu. Ko ʻene lau ʻoku pehē: Ko ia foki, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e mātuʻaki fakatupu foʻou ia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa onoʻaho, ʻoē, kuo nau hoko ʻo foʻou. Sio, ko e fakakaukau ia ko ē ʻo ʻene toetuʻu he fua ʻaho ʻo e uike. Hengihengi, sio, ko e hengihengi, ko e fua ʻaho ʻo e uike, ko e fakamatala ia ki he ʻaho foʻou, ko e pongipongi, ko e fakamatala ia ki he māmangia mai, ke hoko mai ha maama foʻou he pongipongi. ʻA ia ko e fakakaukau ko ē ʻo e toetuʻu hengihengi ʻa Sīsū he fua ʻaho, ko e fakakaukau ia ʻo e fokotuʻu foʻou ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fokotuʻu foʻou ʻe he ʻOtua, kamata ia hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou e meʻa kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha fakamatala noaʻia pē ke tau sio ki he veesi 9. Ka ko e fakamatala ki he meʻa foʻou hanga he ʻOtua ʻo fakahoko ʻia Sīsū. ʻA ia, ʻe lava pē ke tau fakatatau ʻa e kamata foʻou mo e fokotuʻu foʻou ʻe he ʻOtua hono puleʻanga, ʻa ia he kamataʻanga, ʻi he toetuʻu ʻa Kalaisi. Mo e fokotuʻu foʻou ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē ʻi he kamataʻanga ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki. Pehē ʻi he kamataʻanga, naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi langi mo māmani. Sio ko Sēnesi vahe ʻuluaki ia ko eni, ʻi he ʻuluaki ʻaho, he fua ʻaho ʻo e uike, hengihengi, naʻe motuʻa hā ai ʻa Sīsū kia Mele mei Makitala. Kae kehe ka ko e toetuʻu ia ko ē ʻa Sīsū. ʻA ia ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e fua ʻaho ʻo e uike, ko e kamata foʻou. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻomi he toetuʻu ʻa Sīsū ʻa e ʻamanaki foʻou kiate kitautolu. Neongo ʻetau fekuki pea mo e mate, ʻoku ʻikai ke mole ai ʻetau ʻamanaki. He ʻoku tala mai ʻe Sione vahe 11 veesi, Sione vahe 11 veesi 25. Tala mai, pea meʻa ʻe Sīsū ki ai, ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻA ia ko e ʻamanaki ʻoku tau maʻu ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku pau. Pea taau ke tau tui ki ai. ʻA ia ko e tefitoʻi moʻoni ʻo e tui ʻa e Kalisitiane, ʻoku tuʻu ia ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū, ʻo fakatatau ki he fakamoʻoni ʻa Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 15 veesi 14. Pea kapau kuo ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi, pea tā ko e laufānō ʻemau malanga, ko e laufānō foki hoʻomou tui. Sia? ʻA ia ko e toetuʻu ko eni ʻa Sīsū ki he hāhā holo, ki he Mele Makitala, pea mo e toko ua naʻa na fononga ʻi he hala ki ʻEmeasi, pea mo e toko 11, ko e fakaeʻa ia ʻe he ʻOtua ʻa e fokotuʻu foʻou ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū hono puleʻanga, fakafoʻou e meʻa kotoa pē. Pea ʻi heʻene toetuʻu ko ia, ʻoku ʻikai ko e koto laufānō ʻetau malanga, pe ko e koto laufānō ʻetau tui. ʻA ia, hili e toetuʻu ʻa Sīsū, naʻa ne motuʻa hā kia Mele mei Makitala. ʻA ia ko e konga hono ua ia. ʻA ia ʻoku pehē, ko e motuʻa, ʻIo, ko e motuʻa hā ʻa Sīsū kia Mele mei Makitala. ʻA ia, kuo ne kapusi mei ai ha tēvolo ʻe toko fitu. ʻA ia ʻoku tau ʻilo pē mei Luke vahe 8 veesi 2, ē. Mo ne fekau ke tala kiate kinautolu ʻoku kau mo Sīsū, ʻoku nau lolotonga nofo mamahi mo tangi, ka nau taʻetui ʻa kinautolu kia Mele mei Makitala. ʻA ia ko e veesi 9 pē ia ko e konga hono ua. Ē? ʻA ia ko e fakamatala pehē, ko Mele mei Makitala naʻe motuʻa hā ki ai ʻa Sīsū hili ʻene toetuʻu. Tau lau pē maʻu pē meia Sione vahe 20 veesi 11 ki he 14, ʻio. Ko Mele mei Makitala naʻe fuofua hā ki ai ʻa Sīsū hili ʻene toetuʻu. Ka ʻoku tala mai, ko Mele mei Makitala, ne tala mai ai, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo kapusi mei ai ha tēvolo ʻe toko fitu. Hangē ko e lau ko ia Luke vahe 8 veesi 2. ʻA ia ʻoku mahuʻinga hono tala mai ko Mele mei Makitala naʻe kapusi mei ai e tēvolo ʻe toko fitu. Pea ko ia naʻe fuofua hā ki ai ʻa Sīsū. He ʻoku fakamoʻoni eni ki he natula ʻo e kakai ʻoku fakakau mai ʻe he ʻOtua ki he puleʻanga foʻou kuo ne fokotuʻu ʻia Sīsū. ʻA ia ko e kakai kuo vete ange ʻe Sīsū kinautolu mei he haʻi, he pōpula ʻia Sētane, pe ko hono haʻi fakaʻaufuli. He ko e tēvolo eni ʻe toko fitu. Ko e fika ʻe fitu, fakakaukau ange fika ʻe fitu, ko e fika fakakātoa, ko e fika kātoa ia ʻi he Tohi Tapu. Sēnesi, vahe ʻuluaki, ʻi he fakatupu ko eni ko e Sēnesi vahe ʻuluaki mo e vahe ua, ʻi he fakatupu ko ē ʻo māmani naʻe fakatupu he ʻaho ʻe fitu. Mou fakaange ki he tohi Fakahā, ʻi he vahe 5 veesi ʻuluaki, he ngaahi sila ko eni ko ē naʻe hā ʻi langi, he ngaahi sila ko e takainga tohi ko ē naʻe silaʻi, naʻe silaʻi ʻa kinautolu ʻi he sila ʻe fitu, ʻa ia ko Fakahā vahe 5 veesi ʻuluaki ia, ē? ʻA ia naʻe kakato, ʻa ia ko e ʻomai ko e fakakaukau e kakato. Pea meia Sēnesi pea mo Fakahā, ʻo ʻai ki he tēvolo ʻe fitu, mahino, naʻe kakato hono haʻi ko eni ko ē ʻa Mele Makitala, ē? Mele mei Makitala. Haʻi he tēvolo. Ko e haʻi fakaʻaufuli ia. Ka neongo ia, ko e fefine eni naʻe fakatauʻatāina ia ʻe Sīsū, he naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo vete ange ia mei he haʻi pōpula fakaʻaufuli ia ʻa e tēvolo. Koeʻuhi ke ne fakahā kia Mele mei Makitala ʻa e fakatupu foʻou mo e kamata foʻou ʻoku maʻu ʻiate ia. Vakai ange ki he mafai ʻo Sīsū. Neongo ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻi ha moʻui, ka tā koeʻuhi kuo haʻi fakaʻaufuli ia ʻe he angahala, ʻoku lava pē ʻe Sīsū ke ne vete ange kitautolu mei he haʻi fakaʻaufuli kitautolu ʻe he tēvolo, ē? ʻA ia ko e hā ʻa Sīsū kia Mele mei Makitala, ʻa ia naʻe kapusi mei ai ʻe Sīsū ha tēvolo ʻe toko fitu. Ko e fakamoʻoni ia ki hono fokotuʻu ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻikai ke lavaʻi ʻe he tēvolo. Ko e puleʻanga eni ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke lavaʻi ʻe he tēvolo, pea ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakakau mai ki ai e kakai, Naʻe hanga ʻe he tēvolo ʻo haʻi kinautolu. ʻA ko eni ko e hanga ʻe Sīsū, hā leva ia, ʻi heʻene toe tuʻu, ʻi heʻene toe tuʻu ke fokotuʻu foʻou e puleʻanga ʻo e ʻOtua, hā ia kia Mele, ʻa e tokotaha naʻe haʻi fakaʻaufuli ʻe he tēvolo. ʻA ia ko e fakamoʻoni ia ki hono maʻu e fakamoʻui foʻou, mo e fakatupu foʻou, ʻi he puleʻanga kuo fokotuʻu ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e fakamoʻoni ia ki hono fakakau atu ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū ki hono puleʻanga, ʻa kitautolu kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ʻa kitautolu kuo fakafoʻou kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻIkai ko ia pē, ka naʻe ʻalu ʻa Mele mei Makitala ke tala kiate kinautolu ʻoku kau kia Sīsū, pea ʻoku nau lolotonga nofo mamahi mo tangi. Ē? ʻA ia ko e veesi 10 ia, ʻoku pehē, pea ʻalu ʻa e fefine ko ia ʻo tala kiate kinautolu kuo kau mo Sīsū, ʻoku nau lolotonga nofo mamahi mo tangi. Folofola tonu ia, tau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ongoongo ʻo e puleʻanga, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia kuo fokotuʻu foʻou ʻia Kalaisi Sīsū, ko e ongoongo ʻoku maʻa e kakai ʻoku kau mo Sīsū, ka ʻoku nau mamahi mo tangi. ʻA ia ko ʻAisea vahe 61 veesi ʻuluaki, ʻoku fakamatala ia ʻo fekauʻaki, palōfisai ʻo fekauʻaki mo Sīsū. Pea ko e Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova ʻoku ʻiate au, koeʻuhi kuo pani au ʻe Sihova ke ʻalu mo e ongoongo lelei ki he masiva, ʻo ne fekau au ke haʻihaʻi ʻa e kakai ʻoku loto mafesi, ke fanongonongo ʻa e tukuange ki he pōpula, mo e fakaava ʻo e pilīsone kiate kinautolu ʻoku maʻu kiʻi. Folofola tonu ia tau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko kitautolu ʻoku kau mo Sīsū, ka ʻoku tau fekuki pea mo e ngaahi faingataʻa mo e mamahi he fonongaʻanga. Koeʻuhi, ko e mole nai ʻetau ʻamanaki pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki heʻetau tui, ʻoku maʻa tautolu ʻa e ongoongo ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū pea mo hono fokotuʻu foʻou e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Siʻi ngaahi tokoua faifekau, ko ʻetau ngāue ia kitautolu ʻoku fai. Ke tau fakamoʻoni ki he siasi ʻa e toetuʻu ʻa Kalaisi, he ko e fiemālieʻanga ʻo e moʻui, ʻoku maʻu pē ia ʻia Sīsū ʻo e toetuʻu. ʻA ia ko koe ʻoku ʻi ai e mafai, ke ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ke ne hanga ʻo veteange ʻa e ngaahi haʻi ʻa Sētane, tau nofo pōpula ki ai, ngaahi haʻi ʻa e angahala, veteange kitautolu mei ai, kae fakakau mai kitautolu ki hono puleʻanga. ʻA ia ʻoku tau malangaʻi ʻa e ongoongo lelei ʻo Sīsū, ke tui ki ai ʻa e taʻetui, ka nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku talanoa ki ai ʻa Loma, vahe 10, veesi 14, pehē, ka te nau lava fēfē ke tautapa ki ha tokotaha ʻoku teʻeki ke nau tui ki ai? Pea te nau lava fēfē ke tui ki ha tokotaha kuo teʻeki ke nau fanongo ki ai? Pea fēfē hanau fanongo ʻo ka ʻikai ha taha ke malanga? Sia, ʻoku tautolu eni kuo ui kitautolu ke tau malangaʻi e ongoongo lelei ʻo Sīsū. Ko e meʻa ʻoku tau fai. ʻAlu ʻa Mele mei Makitala, ʻo tala e ongoongo ko eni kia kinautolu naʻe kau mo Sīsū, ʻa kinautolu naʻa nau lolotonga nofo he mamahi, nau lolotonga nofo he tangi. ʻOku tautolu ia kuo ui kitautolu. Ui kitautolu kau faifekau. Ke tau malangaʻi e ongoongo lelei. ʻA e fokotuʻu foʻou e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA e veteange e pōpula ʻe Kalaisi Sīsū. ʻA e veteange ʻa e angahala ʻe Kalaisi Sīsū. Toetuʻu. Fakatānaki mai nautolu ki hono puleʻanga. ʻA ia, ka naʻe taʻetui pē ʻa kinautolu, neongo ʻenau fanongo, kuo moʻui ʻa Sīsū, pea kuo mātā ʻe he fefine. ʻA ia ko e veesi 11 ia. Ē. Ka ko kinautolu, neongo ʻenau fanongo kuo moʻui ia, pea kuo mātā ʻe he fefine, naʻe ʻikai te nau tui ki ai. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino mei heʻenau taʻetui, ko e meʻa faingataʻa, pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa, e meʻa ko e tui ia ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ko ha meʻa tupu hake pē meia kitautolu. Ko e tui ia ko ē ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ko e feifeinga tau fakalaumālie ia. Te tau toki sio ki ai ʻetau hoko atu. Ka ko e tui mahino heni ko e tui ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa pē ia ʻoku tupu koso hake pē ia kitautolu. Ē? Neongo ka haʻu ha taha ia ʻo tala mai e folofola, tala mai e folofola ʻa e ʻOtua, malangaʻi mai e folofola ʻa e ʻOtua, ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e meʻa faingataʻa e tui ia ki he toetuʻu ʻa Sīsū. Hangē ko eni ko e kau ako. Ē? ʻAlu atu e fefine naʻa ne ʻosi mātā e toetuʻu ʻa Sīsū, ka naʻe ʻikai pē ke nau tui nautolu ki ai. Sai, fakakaukau ange ki he kakai ʻoku tau malanga ki ai he Sāpate kotoa pē. Ka ʻikai taʻetui pē ʻenau moʻui. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku ʻikai ko kinautolu Ko kitautolu mo ʻetau malanga, ʻe makatuʻunga ia e tui ha taha ki he ongoongolelei ʻoku tau malangaʻi. Ko e foʻi ngāue eni ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi ngāue fakalaumālie eni ʻa e ʻOtua kia kinautolu taʻetui. ʻIo, ʻoku taau mo kitautolu ke tau malangaʻi e kosipeli. Ka ko e tui ʻa e kakai, ʻoku tala mai ʻa 1 Kolinitō, 1 Kolinitō vahe 3 veesi 6, ʻoku tala mai ʻe Paula, naʻe ʻaʻaku ʻa e tō, naʻe ʻApolosi ʻa e fakaviviku, kae ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e fakatupu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio? Ko e taʻetui ko eni ko ē ʻa e kau ʻaposetolo ki he toetuʻu mo fokotuʻu foʻou ʻia Sīsū Kalaisi, puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa faingataʻa ia ke tui ki ai e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko e foʻi ngāue, ka ke mahino kiate kitautolu, ko e foʻi ngāue pē ia ʻa e ʻOtua. Ē? Hangē ko Maʻake vahe 9 veesi 24, matala ai, kalanga leva ʻa e tamai ʻa e tamasiʻi ʻo ne pehē, ʻOku ou tui pē, tokoni ʻeku taʻetui. Sio? Mahino ki he tokotaha ko eni, ko ʻene tui ʻaʻana ia, ko e meʻa ia ʻoku tokoniʻi mai ia mei tuʻa. ʻOku haʻu e tokoni ia ki heʻene taʻetui mei tuʻa ʻiate ia. ʻIkai ko ha meʻa ia ke tupu hake pē. ʻA ia ʻoku tonu ke hanga ʻe he taʻetui ʻa e kakai he siasi, ke tautefito kia kitautolu kau faifekau, ʻo lolomi ʻetau falala ʻi he ivi ʻo e tangata, ʻi hotau ivi ʻo kitautolu. ʻO pehē tokua ko kitautolu ʻe fakafalala ai hono fakamoʻui ha taha. Ka tau falala mo kole ki he ʻOtua ke ne ʻomi muʻa ha loto tui ki he kakai ʻoku tau malanga ki ai he Sāpate kotoa. Pea naʻa mo kitautolu, ke ne ʻomi ha loto tui kia kitautolu. ʻA ia ke tau falala ko Sīsū ʻo e toetuʻu. Ko Sīsū kuo fokotuʻu foʻou ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ia ʻoku ʻi ai e mafai ke ne liliu loto ʻo e tangata. Ko e leva hono tolu, ʻa ia ko e hā ʻa Sīsū ʻi he anga ʻe taha ki honau tokoua naʻe ʻaʻeva ko ʻena ō ki he tuku ʻuta. ʻA ia ko e veesi 12 ia ki he veesi 13. ʻE u lau atu pē. Pea hili ia naʻa ne hā ʻi he anga ʻe taha ki honau tokoua naʻe ʻaʻeva ko ʻena ō ki he tuku ʻuta. Pea ko kinaua ʻi he hili ʻena liu mai, naʻa ne fakahā ʻa e meʻa, naʻa na fakahā ʻa e meʻa ki hono toe. Ka naʻa mo haʻanaua, naʻe ʻikai te nau tui ki ai. Folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ē? ʻA ia, naʻe toe foki ha toko, ʻio, naʻe hā ʻa Sīsū, toe hā ʻa Sīsū, ka ngata pē ʻene hā kia Mele mei Makitala, naʻe toe hā ʻa Sīsū ʻi ha tokoua, ka naʻe hā ʻa Sīsū ki he tokoua ko eni, tala mai, ʻi he anga ʻe taha. Pea ko e tokoua ko eni, naʻa na ō, ko ʻena ʻaʻeva, ko ʻena ō ki he tuku ʻuta. Ka ʻoku tala mai ʻe Maʻake ko e anga ʻe taha naʻe hā ʻaki ʻe Sīsū ki he ongo tokoua ko eni. ʻOku tala mai pē ʻe Luke, Luke ʻoku hā ai ʻa e talanoa tatau pē, ʻi he vahe 24, Luke vahe 24, ko e tokoua naʻa na fononga ki ʻEmeasi. ʻE haʻu ʻa Sīsū ʻo ō fakataha mo kinaua, naʻe taʻofi hona mata ke ʻoua te na ʻilo ʻa Sīsū. Ē? ʻA ia koeʻuhi, ko e hā ko ena ʻa Sīsū ki he tokoua ko eni, naʻe hā ʻi he anga kehe, ʻa ia naʻe ʻikai ke na ʻiloʻi ʻa Sīsū. Ē? ʻA ia ʻoku ou tui ko e anga ʻe taha ko eni ʻoku ou fakamatala ki ai ʻa Maʻake ko eni, ʻoku ou tui ko e meʻa eni ʻoku fakamatala ki ai ʻa Paula ʻia 1 Kolinitō, vahe 15 veesi 42 ki he 45. Ē, kau lau atu pē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, pea fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, pea fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, pea fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, pea fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi. Naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ko e folofola tonu ia ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ʻa ia naʻe hā ʻa Sīsū ʻi he anga ʻe taha, ʻi he tokoua ko eni. ʻOku ou tui ko e hā eni ʻa Sīsū kiate kinaua, ʻi hono sino ko e koto taʻefaʻaʻauha, ʻi hono sino ko e koto teungaʻia, ʻi hono sino ko e koto mālohi, ko e sino fakalaumālie. Kau fakatokangaʻi ange ko e ʻikai ke toe fakamatala e tohi ko eni, naʻe toe fakamatala ʻe Sīsū, konga ko eni, naʻe toe fakamatala ʻe Sīsū ha meʻa kia kinaua, ʻikai. Ko e meʻa pē ʻoku hoko atu ai, talamai, pea ko kinaua ʻi heʻena liu mai, naʻa na fakahā ʻa e meʻa ki hono toe, ka naʻa mo haʻanaua, naʻe ʻikai te nau tui ki ai. ʻA ia, naʻe hā ʻa Sīsū kiate kinaua ʻi hono sino fakalaumālie. Hili e hā ʻa Sīsū kiate kinaua, naʻa na liu mai leva, naʻa na tui leva, naʻa na liu mai leva, ʻo tala kiate kinautolu ʻa e toetuʻu ʻa Kalaisi. ʻA ia ko hono fakafoki mai eni, fakafoki mai ko ē kakai ʻoku ʻaʻeva ki he tuku ʻuta. Manatuʻi foki naʻa nau pekia Sīsū pea, ka naʻa nau pehē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko atu. Pea na fononga naʻa na foki naua ki ʻEmeasi. ʻA e toko ua ko eni. ʻA ia foki naua naʻe ʻikai ke na tui naua ki he fakamatala ʻa Sīsū ʻia Maʻake vahe 8, vahe 9, vahe 10, ki heʻene pekia, pea te ne toetuʻu. ʻIkai ke nau tui nautolu ki ai. Mahino naʻe vaivai pē ʻenau tui pea na fononga leva naua ki he tuku ʻuta, na foki naua ki hona ʻapi. ʻIkai ke na toe falala naua ia ki he toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia mahino ko hono fakafoki mai ʻo e kakai kia Sīsū, he puleʻanga foʻou ʻo e ʻOtua kuo fokotuʻu ʻe Sīsū. Hono fakafoki mai kinautolu, ko e ngāue fakalaumālie pē ia ʻa Sīsū. Ko e ngāue ko e hā ia ʻa Sīsū ki he kakai, ʻa ia ʻoku vaivai ʻenau tui, hā ʻi hono sino langilangiʻia, ke fakafoki mai kinautolu. Ke nau liu mai, ke nau tafoki mai ʻo falala kiate ia. Ē? ʻA ia ko hono fakafoki mai eni ʻo e toko ua ko ē naʻa na ʻaʻeva, fononga ki he tuku ʻuta, ko e ngāue fakalaumālie ʻa e ʻOtua. Pea ko e ngāue fakalaumālie ia ʻoku tau moʻua mo kitautolu ai ngaahi tokoua. ʻOku ʻikai ko e ngāue fakamamafa, e ngaahi meʻa fakamatelie, hangē ko e feinga paʻanga pe ko e langa falelotu, e ngaahi meʻa, ʻikai. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e langa e laumālie ʻo e kakai, ke nau mamata ki he langilangiʻia ʻo Sīsū, mo hono puleʻanga foʻou. ʻA ia ko e puleʻanga kuo fokotuʻu, puleʻanga foʻou ʻo e ʻOtua kuo fokotuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e konga fakaʻosi leva, ko e konga hono fā, ko e hā ʻa Sīsū ki he 11 ʻo valoki kinautolu, ko ʻenau taʻetui mo ongongataʻa. Koeʻuhi ko ʻenau taʻetui kiate kinautolu naʻe mamata kiate ia kuo ne toetuʻu. ʻA ia ko e konga ko e veesi 14, ke u lau atu, ē? Hili ia naʻa ne hā ki he kau 11 ʻa kinautolu, lolotonga ʻenau keinanga, ʻo ne valokiʻi kinautolu ʻi heʻenau taʻetui mo ongongataʻa, koeʻuhi ko e ʻikai te nau tui kiate kinautolu naʻe mamata kiate ia kuo ne toetuʻu. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e taʻetui, pe ko e taʻetui ki he fakamatala ʻa kinautolu naʻa nau mamata ki he toetuʻu ʻa Sīsū, ko e meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito, ē? Pea ka tau fakakaukau ange, ko fē fakamatala ʻa kinautolu ko eni ko ē naʻa nau mamata ki he toetuʻu ʻa Sīsū? Ko e kosipeli ʻo Kalaisi, ko e folofola ʻa e ʻOtua. So ko e meʻa naʻe taʻetui ki ai e toko 11. Nau taʻetui nautolu ki he fakamatala atu ko eni ko ē ʻo e toetuʻu ʻo Sīsū, ʻe kinautolu naʻa nau ʻosi mamata tonu kia Sīsū toetuʻu. Naʻa nau ʻosi mamata tonu ki hono langilangi. ʻA ia ko e meʻa kiate au ko e meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo valoki e kau ako, e toko 11, koeʻuhi naʻe ʻikai ke nau tui ʻi he meʻa naʻe ongoongo mai ʻaki. Ko e talangataʻa ia, pe ko e ongongataʻa ia. Ko e ongongataʻa ki he meʻa ʻoku tala mai. ʻIkai ke te fie ongo ki ai. ʻOku ou tui ko e palopalema eni ko ē ʻo e toko 12, pea ko e meʻa naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo valoki kinautolu. Koeʻuhi ko e ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fokotuʻu ʻa e puleʻanga foʻou ʻo e ʻOtua. Hengihengi ʻo e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, uike foʻou, ʻo e kamata foʻou, toetuʻu ai ʻa Sīsū ʻo fokotuʻu hono puleʻanga, puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko eni kuo aʻu mai eni e ongoongo meiate kinautolu naʻa nau mamata tonu ʻia Sīsū toetuʻu. Aʻu mai ki he kau ako 11, nau kei taʻetui pē. Pea lolotonga ʻenau keinanga, hā ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga ʻo valoki kinautolu, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui. ʻA ia, ʻoku ʻuhinga e hāhā holo ʻa Sīsū kia Mele mei Makitala, ʻi he tokoua naʻe fononga ʻi he hala ki ʻEmeasi, pe ko e naʻe ʻeva ki tuku ʻuta, pea mo e toko 11. Koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e toetuʻu, pea mo hono fokotuʻu ʻe Sīsū e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa, ʻa ia ʻikai ke ngata ai, pea koeʻuhi ke makatuʻunga ai, ke makatuʻunga ʻi he fakamatala ko ia. Ke makatuʻunga ʻi he fakamatala ʻa e Tohi Tapu, ʻa e tui, ʻa e tui ʻa e Kalisitiane, pea mo e tui ʻa e kakai. He koeʻuhi kapau ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala ia, ʻe te anga fēfē leva ʻetau tui. Kapau ʻikai ke ʻomai ʻe kinautolu naʻa nau mamata tonu ʻia Sīsū. ʻIkai ke ʻomai pē eni ha kakai naʻa nau fanongo talanoa, ʻikai. Ko e fakamatala ko ē ʻa e Tohi Tapu, ko e ʻomai, ʻoku fakamatala ki ai ʻa Luke, vahe 1, veesi 1 ki he 4. Ko e ngāue ʻa Luke naʻe fai, naʻe hanga ʻo tātānaki mai e ngaahi meʻa, ngaahi fakamatala ʻo fekauʻaki pea mo e fakamatala ʻa e kakai naʻa nau mamata tonu he toetuʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. ʻA ia ko e kiate au ko e meʻa naʻe ʻita ai ko ē ʻa Sīsū. Naʻe valoki ʻa Sīsū koeʻuhi ko e taʻetui ki he meʻa ʻoku fakamatala mai ʻo fekauʻaki pea mo ʻene toetuʻu, pea mo ʻene fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea mo e taʻetui, ʻio, pea mo e taʻetui ki heʻene folofola. ʻA ia ʻoku ʻomi kia kitautolu ko ē he ʻaho ni. ʻIa, koeʻuhi, ʻa ia, he ka ʻikai ke tau tali ʻoku moʻoni ʻa e toetuʻu pea mo e fakamatala ki he toetuʻu ʻo Sīsū. Pea ʻoku mahino leva, neongo ʻetau ō tautolu ki he lotu, ʻoku lau fānō pē ʻetau tui ʻa kitautolu. ʻIa, ʻa ia ʻoku mahuʻinga kitautolu kāinga, koeʻuhi ke fakapapauʻi e tui ʻa e kakai. ʻA ʻenau tui ki he Sīsū toetuʻu, ʻa ia ʻoku fakamatala ki ai e Tohi Tapu. Koeʻuhi ke nau ʻoua te nau ō mai pē nautolu ki he lotu, hangē ko e veiveiua pē, ʻoku ʻikai pē ke nau tui nautolu, ʻikai ke mahino ia kia kinautolu pē. ʻIkai pē ke nau tali ʻe nautolu, nau ongongataʻa pē kinautolu. ʻOku mahuʻinga ʻetau fakamatala kia kinautolu ʻa e Sīsū toetuʻu mei he folofola. He koeʻuhi ʻoku makatuʻunga ai ʻetau maʻu ʻa e moʻui. Telia naʻa ō mai pē kakai ia ki he lotu, naʻa ō mai pē nautolu ia, teʻeki ke nau tui nautolu ki he Sīsū toetuʻu. Naʻa ō mai pē nautolu ki he lotu ʻo fai e lotu, nau tala mai, kapau ʻoku ʻikai ke tau tui kia Sīsū toetuʻu, kia Sīsū ko ē naʻe toetuʻu mei he pekia, pea ko e koto lau fānō pē ʻetau fai ʻe tautolu e meʻa ko e lotu. Ē? ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito heni, tau malangaʻi e Sīsū toetuʻu, koeʻuhi ke fakatomala e tangata ʻo tui pīkitai kia Sīsū. ʻA ia ko e folofola ʻa e ʻOtua. Folofola ʻa e ʻOtua, ko e Tohi Tapu, kuo hiki, kuo ʻomi kia kitautolu he ʻaho ni, fakamatala ki he Sīsū toetuʻu, kuo ne hanga ʻo fokotuʻu foʻou e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taau mo kitautolu ke tau falala ki ai. He koeʻuhi ka ʻikai, hangē ko e lau ko e fakamatala ʻa Paula ʻia 1 Kolinitō vahe 15 veesi 14. Pea kapau kuo ʻikai fokotuʻu ʻa Kalaisi, kapau ʻikai ke tau tui tautolu ki ai, pea tā ko e lau fānō ʻemau malanga, ko e lau fānō foki hoʻomou tui. ʻA ia ko e taʻetui, ko e mavahe ia mei he ʻOtua moʻui. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Hepelū vahe 3 veesi 12 ʻo pehē, ko ia mou vakai, ʻe kāinga, naʻa ʻiloange ʻe ʻi ai hamou tokotaha ha loto kovi he taʻetui, ʻa ia ʻoku hiki mei he ʻOtua ʻoku moʻui. So ke tau mahuʻinga kitautolu ke tau vakai. Talamai mo kitautolu e kau faifekau, ke tau vakai, ke ʻoua naʻa tau hiki pea mei he tui ki he Sīsū ʻo e toetuʻu. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻia kitautolu ʻoku ʻi ai e loto taʻetui. He ko e taʻetui, ko e ongongataʻa ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e toetuʻu ko ē ʻa Sīsū, ko ʻene hāhā holo ʻia Mele Makitala, tokoua naʻa na fononga ki he tukuʻuta, pea toe 11, ko e fakamoʻoni ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ē ʻoku fakatefito ai ʻetau tui. ʻA ia ʻoku fakatefito ai ʻa e fakamatala ʻo fakatatau kia kinautolu naʻa nau, fakamatala ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku hanga ʻe kinautolu naʻa nau mamata tonu ki he toetuʻu ʻa Sīsū ʻo fakamatala pea hiki tohi he Tohi Tapu maʻa kitautolu. ʻA ia ko e lēsoni ia ko ē ki he hāhā holo ko eni ko ē ʻa Sīsū, pea ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku tau ako mei he hāhā holo ʻa Sīsū ʻia Maʻake vahe 16 veesi 9 ki he 14, ʻo kau ki hono fokotuʻu ʻa Sīsū toetuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko e fehuʻi ia ke te toki seni atu pē, ka ko e fehuʻi ia ke tau ngāue ki ai, ē? ʻI he lēsoni ko eni. ʻEiki, mau fakamālō ki he fakapapauʻi, pea mo hono fakamahino, pea mo hono fakamatala mai e ongoongolelei ʻo e toetuʻu ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hoʻo folofola. ʻEiki, mau hanga kiate koe ʻo kole ke tokoni mai, tokoni mai ki heʻemau taʻetui. Pea tokoni mai ki heʻemau taʻefalala ko koe pē ʻOku ʻi ai e mafai ke ke fakamoʻui, ke liliu e loto e tangata ke tafoki ʻo tui kiate koe. Ka ke tokoni mai ʻOtua ke ʻoua te mau foʻi ai, ʻoua te mau tuku ai hono malangaʻaki hoʻo kosipeli. ʻA e kosipeli, maʻa e mamahi, maʻa e tokotaha ʻoku tangi. ʻA kinautolu ʻoku ngaohikovia ʻa hoʻo kakai, ʻoku ngaohikovia koeʻuhi ko ʻenau falala kia Sīsū toetuʻu, kia Sīsū kuo ne fokotuʻu hoʻo puleʻanga. Mau kole ki he ʻAfiona ke ke faitāpuekina ho kau faifekau, e ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ʻOtua ʻi he uike ko eni, hono teuteu e ngaahi fatongia ko ia ʻo e malanga, mo e ngaahi, mau kole ke ʻomi ha ivi mo ha mālohi. Fai ʻaki hono teu e ngaahi fatongia malanga, ke fafanga ʻaki ho fanga sipi ʻOtua. Koeʻuhi ke nau maʻu e loto falala mo e loto tui. Hanga ʻo kapusi atu ʻa e loto taʻetui pea mo e ongongataʻa, pea mei ho kāingalotu ʻOtua. Mau kole mo hūfia e ngaahi meʻa ni, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni.